iyayi amene ndi Samuel Lwara amene ndithu afikanso mwachizolowezi komano apapa tsopano after mukudziwa kale kuti ali ndi interview ya Bushiri imene alongosola zinthu zingapo mu interview yawoyo komabe ayihope kuti anthu ambiri maonera ndibe muli nkhani mmene mumu zosiyanasiyana tingomvera. Yes, comrades, good morning, and how are you, everyone? Choyamba ndingothokoza kwambiri kuti ndamvako nkhani ya Bushiri dzulo pa Zodiac radio station or TV mene wakambira how he was treated and how the daughter was treated before she died. Nkhani yake yovisa chisoni kwambiri ngati Kayuni, Stephen Kayuni anapanga zimene zizi akutchulidwa. I think zovisa chisoni kwambiri chifukwa amalawi tonse ndife munthu mmodzi. That's why pakachitika maliro kapena matenda timakhala pamodzi kumalira limodzi ngakhale timakhala ndi moyo wosiyanasiyana with different backgrounds and whatever. Komabe nkhani ya Bushiri yamvisa chisoni kwambiri. I still have to extend my deepest condolences to the family on the loss of the daughter. Ndangotenga mbali ya daughter ya Bushiri zinazo ayi motakwa Bushiri chonde ayi sizinali bwino yayi moyo wanu timaona ngati ndinosangala chikwakwira kuti muli ndi ndichikoka kwambiri anthu ambiri mumathandiza komanso to us as a country you are the instrument of everything that a human being needs in life. Mumathandiza anthu ambiri pomwe boma silimaona iniwo mkumaonapo. Amalawi takhala pa mipando mbomamo tiyeni tizikondana. Thank you nditu ambuya adalise family ya Bushiri komanso Stephen Kayuni mulunguso aone ngati khadoli lilimo mkati mwawo kapena china chake mulungu achosemo choyipacho komanso naonso Kayuni azipemphera kwambiri ngati naonso amabereka chokuluza kwa mwana wang'ono yemwe makolo amayikapo hope mwana jakamwalira chimakhazi nchopweta kwambiri. Let me come to this issue ya Daso Kabambe. Ya Daso Kabambe ineyo kampeni nani yakale inatakale panopa tungonjezera chabe kuona zatu kodi aukonzekera bwanji komabe leroli I'm going to say something that ena mwina si mayembekeza kuti ndinachona bwanji kamanso ena mkhoza khumudwa. For instance Kabambe pompa kuti ndithe motere ineyo mkuona kwanga komanso ndi chikhulupiriro chonse Kabambe is going to win September elections. Whether you like it or not, Malawi Kabambe aukawina. Kamungafune mungatani Kabambe is winning. Kabambe akuwina. Leroli ndukamba leroli siku la leroli 7 February. Kabambe is going to win pa 16 September. Whether you like it or not. Nthawi ya sarai ndiye Kabambe eto. Kabambe nthawi ya sarai kuyamba lero kukava pa 16 September nthawi yake ndiye Kabambe. Ena wa ndiyo elekeza. Chifukwa chani ndikuona kuti Kabambe azawina leroli. Bandi kuyankhula with that confidence that Kabambe is going to win the elections. Ena mfusa sangawina mine uja mwa kutuma kuti Kabambe utakudusa. Let me tell you Malawians. Why the only leader yemwe ku convention sana mpange endorse ndi Kabambe. Basi pani zonse za ku Malawi zimwe zapanga convention last year munthu amene sana mpange endorse ana Daso Kabambe. Daso Kabambe kuyamba kuchipani he made the winner amongst the four. Kuna and four omwe amapikisana pa mpando wa president wa UTM. Kunali Daso Kabambe amene Patricia Gariati, Matthews Mtumbuka, Newton Kambala. They campaigned vigorously, region by region, district by district, before their convention. Anapita convention kuja Kabambe anakadusa. Panali ziwawa pali pose pakhala mpikisano pamakhala zoyankhula. Woluza amayankhula, wokwiya amayankhula, wowina amayankhula. Kwanza zambiri pandale wowina amakhala odekha mtima. After mpungwe unaliko ku UTM convention itatha kumzuzu so kamba zinalipo ndito. Koma by the end of the day today as I'm talking I've seen two candidates moving together in solidarity. Patricia Gariati and the DK campaigned together in Blantyre. How beautiful was that yesterday? Banja Malawi mene mwamvera mtima mwanu. Gariati
ye mwanali one of the contestants ku UTM convention pa mpando wa president akwena Didaso Kabambe. Matthews Mtumbuka kumene aliko is standing kurumbi komanso is in support of Didaso Kabambe. Newton Kambara chimozimozi kumene aliko nayenso is in support of Didaso Kabambe. Palibe kugawikana. They're working together in solidarity. Akuona masawo panopa asiya za kuchipani akuona kodi Malawi wangamthandize bwanji. And that was proven yesterday kuma Whistle meetings, Whistle stop Blantyre. So comrades, when I'm saying Kabambe is going to win, you can see the path is going through. Remember kuchipani, the democracy in UTM yapuzisa. Now let me talk about these failures. The Kambe kwa zatu ole perawa. 10 time convention yamba, boom, MCP. So pathetic. Very, very, very disappointing. Angopanga endorse muntu ole pera. Anangopanga endorse Chakwera. Meaning that the whole MCP kulibe muntu wanzeru. Muntu wanzeru ndiye mwe akulephera kwendesa ziko. Muntu akulephera kwendesa ziko akumpanga so endorse kuti azaime pa 2025. What do you see there, Malawians? Mukona pocha chanzeru. Achakwera mina kulephera papa basi. Chipani chonse cha MCP kupita ku convention wasting out of monies just to endorse Chakwera. No competitor. Mna mwaona zimene zozo. Nde democracy ya MCP lipata. Kungompanga endorse muntu. Ochakwera basi akhalepo pampanda. Aya Chakwera yemweyo. Muntu akampanga endorse chimakhala ngati kuti mwalemba mayeso. Nde muntu wina chamamenya kwambiri mpira. Mwina anali goalkeeper amagwira bwino, mwina anali defender, mwina anali striker, anali striker, kumpira amapanga bwino. Amatenti bwere mu klasi to amba mukokera muntu uja. Wayamba kumera ndevu yuyu. Ngakale walephera mayeso koma mpira tima wina. Tenti mtengeni. Ndama pita kanali standard 7 ama kamulosa standard 8. Asa na konze tu. Mayeso ajandu amena konze number 1 up to number 23. Iye basuka number 24 chiweta masera mpira bwino kapena amaziwa kuyankhula chizungu bwino basi apitia naye sakalo mu 8 muja mayeso ayitaja amalephera mwina kale anthu owakokera amatha kubweza standard 8 ija mwina 10 times mwana wa standard 1 kukampeza ndithu yemwe ali standard 1 wali mu office ali standard 8 timakala peza akuluakulu oziwa kuthamanga 100 meters timakala peza akuluakulu oziwa kuthamanga osewera asikana akuluakulu oziwa kumenya netball nzeru mklasi alibe komabe timakhala mu class amangolemba mayeso aja kumalephera kumangolemba mayeso kumalephera ife mpaka kumaliza skulu iwo aja dakali kuimba ndeti kenako amangopereka mimba kapena amangotenga mimba. As I'm talking anthu ambiri mwina Amalawi ambiri mkwazi wa anthu amene wawo ku Blantyre tinana wambiri mbiri amatozo kusera mpira they were not doing fine mu class koma masera mpira kapena netball bwino asikana ndi anyamata amango apanga kuwakokera. Ndiye chipani cha MCP chinangotenga muntu yemwe akulephera kuyendesa ziko koma chifukwa chokuti muntu uyuyu ubwino wake ndi mbusa 1 2 amayankhula chizungu chabwino 3 amakhala ngati kuti muntu aliyense angakamnamize boza amamvera basi qualification ya Chakwera ndikuapanga endorse. Ka muntu ku State House ya upanga zola kwika Chakwera zimene zamangoti basi akuziwa ndi mulungu. Basi anthu ena kutenga pene baza Chakwera ni muntu wabwino tikapita nyumba kwache ife azibusa tikumanga tenga ngongole kapena tikumadya naye ena kumamjera masuku pa mutu president basi washita qualify Chakwera to be endorsed by the party. Amalawi ndale za democracy sizimakhala choncho. Democracy is about competition and facts. Koda Chakwera meta yonera papa ife kumalawi kunoko the way we have seen Chakwera mena ende sera boma papa endorsement mena panga NCP mkiona bwa ili tandiza is Chakwera going to help us the way he is performing mafuta kulibe forex kulibe dollar panopa ilipa 4,000 bread panopa ilipa 3,000 chakuti sugar 3,500 petrol diesel sakupeze kapena pali ponse masala ya boma lipansi zambiri zomwe tikufuna fertilizer wadula njala yikhalako Achakwera zimene matapanga miseu yathu sinakonzedwe zipatala sizinapangidwe improve zambiri mbiri
Achakwera ndolephera koma chipani cha MCP chikuti achakwera ndabwino posapanga zimene ndanena posakonza zimene ndikunena apa izi tikukhalamo zinthu zadula mmene achakwera muno pa mpando wa president zinthu zinaliko fair timalira inde koma with 1000 kwacha munthu umatha kugula chinthu kukadya koma panopo with 1000 kwacha ungomwa Coca-Cola yekha wekha sungagule Coca-Cola wa ana ako kunyumba. You can't because life is tough. Tomato weni tomato uyuyu kukagula mankhwala kuti ukathire kumunda kudimbira tomato pavuto okhaokha. So Comrades Malawians, endorsement ya MCP ndipene mngaone kuti MCP nchipani cholephera as compared to UTM. UTM had a competitive convention koma chipani chachikulu ngati MCP a national party chindi anthu ambiri kungompanga endosi munthu oti alibe ndi nzeru zomwe yemwe ali azichakwera. As I'm talking today ena mkulira mulibe chida chilichonse, your account is finished just like mine. Mulibe ndalama yomwe ku account mungodikira kuti kodi mwezi uthaliti ana athu atumizeko ndalama. Malonda sakugulidwanso ya kuno kunzimba tukhala bwe choti bowa akupezeka pena paliponse mangolowa mchire kuno kuli chire ukalawa mchire ukapezako bowa koma madera ina kumwe bowa kulibe, people are suffering. Ndiye munthu amene weyo wala wapangisa zonsezo zola kwikazo ndiye chakwerayo. MCP anangompanga endorse the whole convention kangompanga endorse munthu opanda nzeru ngati chakwera. Just imagine Malawians. Ndiye chakwera undikabambe akamati undi msogolere. Msogolere weniweni ndi ndani pakati pa chakwera ndi kabambe. It's Kabambe because Kabambe went through a competitive convention, a democratic convention, because competitive convention it is the right for democracy. Democracy mafuna kumashitana kukokana. Democracy mangopanga endorse muntu. Ayi. Choka panga endorse muntu uja. Amene hapanga endorse aja. Ndio kuti even president wa uja wanasapanga campaign azingokhala kunyumba atavutike ndamene upanga campaign yo. Ampanga endorse so tione ku MCP kodi amene angapangire campaign yabwino achakwera amene anapangira endorse mukona konda kumpoto kuno ndiye kulibe tu yemwe angapangire campaign achakwera amugenda myala kuno kumpoto ngochaza achakwera akugendana ndiye anampanga endorse munthu yemwe atavuta MCP kugulisa. Endorsement si ndale zabwino. Endorsement is not progress in any democracy. That's it. Ndiye pachakwera you are ana Malawi anapanga endorse akumfuna chakwera ndaku MCP koko tenti aone mena alipangire campaign yawo apanga campaign bwanji munthu olephera uyu every day chakwera is on the ferrying desk every day chakwera anthu akumudandaula kumutukwana tenti says MCP tenti bwere ku DPP. DPP is the same thing. The whole DPP party aliko opposition amangokangana wewe kokana DPP. And the DPP akuiwala kuti tinamchosa Mutharika mboma fundo yamba inali kuti he was indecisiveness. I mean he was indecisive. Samaganiza yega why adadi ntaimena nale adadi palopa agogo amtharika aja amene apangidwa endorse ndi DPP chimozi mena apangira endorse achakwera sizi kusiyana. Apita Mutharika ali a president palibe chimene chiganza napanga pauka apart from kunamizidwa. That's why atatuluka mboma kupita ku opposition amaukangana uchipani kucha. It's because Mutharika andiodabwa anale kudabwa excuse me analodabwa Mutharika kuti ine ndili pampando koma ndikuva nkhani izi samaendesa ziko ndiwo wa Mutharika yayi ndaime na Mutharika ali adadi nzeru zawo zinazithatha kale panopa ndagogo nzeru zawo zinatha kwambiri koma amene ali akutha nzeru kwambiri ndo sata chipani cha DPP akula DPP ndiye amene alibe nzeru zambiri so ndayo japa age yake nzeru anachitapa mwina nzeru Mutharika akwakhala nazo koma anthu amene ampanga endorse Mutharika ndio upanda nzeru kodi pakati pa akula kulosa DPP aja panalibe munthu wina amene anganapikisana wa Mutharika ku convention panalibe kuti ku DPP kulibe basi anthu onse amangothera pa regional president kapena deputy president kodi ku DPP kunalibe munthu wa nzeru so ngati ku DPP kunalibe munthu wa nzeru opisa nda Mutharika awawa ena wa a DPP wa atiuza cha amene upanga campaign APM wa atithandiza cha ngati wo wakulephera alibe nzeru zopikisa ndi mtsogolero yemwe tinamchosa mboma kodi amene akupanga campaign ya Mutharika wa mitawo ikwenda bwino ndito alibe so nzeru ka so akakhala nzeru akanalimbana nawo pampando wa president uja. That means akanaonesa kuti kuchipanja DPP with democracy but it never happened like that. Mutharika was only endorsed with his age aya dadi omwewo basi panopa ndimati agogo omwewo
mwaikapo gogo pacha olo gogo asapange campaign chipani sichingamzuzule tuya pamene Daiso Kabambe yemwe anasakita ku active conversion competitive conversion Daiso Kabambe itiwa kuchipana kuza kumuzuzula utamweni ino zimene makamba kuti muzapanga si zimene mukupangazi tend to bwereso conversion Daiso Kabambe can easily be cross-checked pama promises amene mapanga kuyambira ku chipani akulu munatenga chipani chili msogolere tinakuvotani chikoti mnatuza muzapanga chakuti kuti mwekhamsogwa chipani koma auje nawawa amtharika ndachakwera ochakwerawa angazuzule ndani ngati sapanga filifili ma promises amene anapanga ku chipani mwina mwakuseri atazuzule nda kwamene UTM tikhoya kumuzuzula Daiso Kabambe UTM members can openly criticize Daiso Kabambe kuti ayi akabambe mmene matenga usogolo wa chipani munatuza kuti muzapanga chakuti panopa simukupanga sizabwino zimene zizi muchipani muzikhala kukokana koma usangoti kungopita flat endorsing somebody it's just the same kutenga munthu wakufa kumampembeza kuti ngakhale wakufa kumamuza mavuto yako munthu oti wafa basi kumamuza mavuto yako hey ineyo bwana ineyo mwakuti ineyo nduvutika pa abambo anga ineyo choni munthu wakufa kumamuza mavuto yako ndezimene zachakwera ndi DPP and the MCP mavuto awo ndamuzi anapanga endorse azisogoleli moti asogolawo mwina akanaonesa kuapanga we kwenda ndi nzeru komanso anthu amene anapanga endorse anthu amenewa ako MCP ndi DPP ndiopandanso nzeru so Malawi ngati mufuna kuti musankhe anthu opanda nzeru tile kuvutika sankhana a DPP sankhana awawa ochakwera a MCP otherwise ineyo chimene mayembekeza nthawi yonseyi kupeko seko ndimafuna kuti munthu wina azapikisane nawo a APM ku convention munthu wina akanapikisana nawo auje nawo achakwera chikwa is a known fact chakwera is a failure chakwera has been a failure Mutharika has been a failure Koma the biggest failures are followers of these parties MCP and DPP ndekuli mbuli zenizeni zoteratu visilu za wantu with DPP just imagine chipana out national party why do you endorse a leader zasiyana pati punisa yakamuzi kungompanga pasi kamuzi wawa wina kare uyu tikufuna tive fundo mavuto tukuma nawo ndikupanda mfundo kwa usogoleri watu tili nawe kupanda nzeru kwa Chakwera that's why we're facing these problems kupanda nzeru kwa APM that's why we're facing these problems we inherited problems from DPP because kupanda nzeru kwa amena masata chipani cha DPP the MCP you can't endorse a leader this time without competition and akapita convention president Yesu azikapikisana zinzache president azidinda fundo kuti nafe ife amene siti kuchipani tizikhutira pamene panopa fundo za DK ndi chipani cha UTM ari convention kumzuzu aliyense Malawi anaziva bwino that's why my campaign is very free every day sini maso achokamba when I'm campaigning for DK chikwa ndikumusatira zimene nakamba akatenga usogero wa UTM comrades mukafuna Malawi wawala vote DK mukafuna mpitirize kumagula sugar mamilioni kena muzama kugula sugar 1 million kwa chatu vote anthu amene anapangidwa endorse kuma convention popanda chifuko cheni choti Malawi tingaphulepo zero votani APM agogo athu avotereni kwa mkavuta amene wo muze kuti ineyo mavuto alusazata chifukwa ku DPP kuliba anthu anzeru opanga support or implement zeru za APM koma APM chimene zapenge ziko la Malawi sakunenaso akunena zimenezo azapangire ziko la Malawi ndi anthu amene anapanga endorse etiona pa campaign pa koma amene akambira papa amene anatenga maudindo ku chipani kwa convention through endorsement forget about them they can't change this country. Thank you. Good morning.